Loron di'ak telespetadores, hamutuk fali ho ha'u Ika Moniz, iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, ita-nia Feto Karreira tuirmai ne'e, nia uluk nia moris ho regras kulturál. Regras kulturál mós halo nia tenke kontente, sai hanesan feto doméstika, maibé agora nia halo mudansa barak iha área jéneru, no mós nu'udar ativista iha igualdade jéneru. Di'ak, hakarak hatene di'ak liután, mai ita bá haree nia profile. Dala barak ambiente halo ita ladún koopera no adapta. Maibé dala barak mós ambiente sai parte pozitivu ba ita, motiva no transforma sai ema ne'ebé úniku. Hanesan esperiénsia moris feto vizionáriu ne'e. Desde ki'ik nia ema alegria no gosta koko buat foun. Atividade saida de'it nia sempre dezaраска hodi envolve an. Maske regras kulturál patriarkál husi nia mamá, Paulina Ximenes domina tebes, no sai dezafiu boot hodi deside potensiál pesoál ne'ebé nia hakarak atu dezenvolve. Maske nune'e, nia koko meius oioin kontra regras kulturál, hodi hatudu nia kapasidade iha públiku. Kultura patriarkál neineik, neineik muda situasaun. Nia foti motivasaun boot husi nia papá, Armando Gonçalves Granadeiro. Situasaun patriarkál iha família maka hamosu nia mehi sai ativista ba igualdade jéneru, hodi promove no proteje feto timoroan sira. Maske nune'e, nia remata nia estudu iha saúde públiku. Ba nia departamentu saida de'it mak nia hili, la'ós sai sasukat atu refleta kontribuisaun iha futuru. Maibé ho kapasidade ne'ebé iha, bele konsege muda situasaun, motiva no transforma kontinuamente nia an hodi kontribui no valoriza moris. Prinsípiu hirak-ne'e mak nia banati tuir to'o agora, maski hasai lisensiatura iha área saúde públiku, maibé nia sempre loke an hodi simu oportunidade seluk, hodi prepara nia an to'o realiza nia mehi, sai ativista ba igualdade jéneru. Agora mehi ne'e realiza ona. Nia koñesidu sai ativista ba igualdade jéneru iha tinan barak. No daudaun asume kargu nu'udar diretora ezekutiva ba Rede Feto. Iha nia karreira, desizaun hotu-hotu sempre iha nia konsekuénsia. Maibé importante mak koko aprende no dezenvolve an nafatin. Hala'o servisu ho dixiplina, la haree ba departamentu edukasaun. Maibé, oinsá ho kapasidade ne'ebé iha, bele kontribui ho dedikasaun boot. Ida-ne'e mak Dinora Suzete Ximenes Granadeiro. Moris iha Dili loron 8, fulan Marsu, tinan 1975. Ne'ebé nu'udar feto nia inan, ita bele apresia no banati tuir. Di'ak, ita akompaña nia profile, ita-nia Feto Karreira iha edisaun ida-ne'e. Di'ak, tuirmai ita lalika dada tempu liután, mai ita bá konversa de'it ho ita-nia ativista ida-ne'e. Mãe Didi, di'ak ka lae? Di'ak, obrigada barak Mãe Didi, bele fó ona Mãe Didi nia tempu mai ami iha programa Feto iha Karreira. Di'ak Mãe Didi, ohin ita haree ona Mãe Didi nia profile, karik Mãe Didi bele konta uitoan, regras kulturál saida mak Mãe Didi nia mamá hakarak eduka nia oan feto sira. Sin, ami iha família, ami-nia inan, ema ida ne'ebé maka buat hotu-hotu hakarak tau iha tuir orden. I ami-nia inan mai husi kultura ida ne'ebé maka forte tebes. Entaun, ami moris iha buat hotu-hotu tenke tuir kultura. Hanesan oan feto, iha limitasaun sira ne'ebé mak ami-nia inan kria iha uma laran mai ami oan feto sira. Ezemplu ida maka tenke ativu iha igreja, depois labele sai liu oras, labele ransu arbiru, i ransu mós tenke hatene ransu ho sé, atu bá ne'ebé, sai tuku hira, tama uma tuku hira, regras ne'e mak aplika wainhira ami uma sei ki'ikoan. Ami-nia aman ema ne'ebé mak fleksibel, maibé ami-nia inan la iha toleránsia ba hahalok sira ne'ebé mak tuir nia hatene katak ida-ne'e kontra kultura i kontra regras relijiaun. Atu dehan dedika ne'e, ne'ebé maka kulturais tebes, entaun nia koko aplika mós mai ami oan sira. Di'ak, Mãe Didi, ami hetan informasaun dehan uluk Mãe Didi gosta kontra mamá nia regras kulturál ne'e. Jadi, mais bele konta uitoan tanba sá mak Mãe Didi bele kontra. Sin, ha'u hanesan oan númeru 7, ne'ebé maka atu dehan nakar-teen uitoan. Gosta kontra mamá ninia aturan sira iha uma. Ezemplu ida maka sai eskola mai tenke toba. Entaun ha'u sente katak tanba saida mak ha'u-nia kolega sira halimar, i ha'u tenke toba. Entaun, kada vez ha'u haree ha'u-nia mamá toba tiha, ha'u sai subar. Mas depois konsekuénsia mak ne'e, tenke hetan, saida, kuu iha kelen. Mamá nunka baku, maibé sempre kuu de'it iha kelen. Ida-ne'e hanesan kastigu ida ne'ebé nia fó ba ha'u. Ne'e, ida-ne'e ha'u sempre kontra nia kada vez i iha atividade balun ne'ebé maka ha'u tenke tuir, nia dehan ne'e, nia sempre hameno liafuan. Tanba saida mak ó la haree ó-nia maun sira? Ó-nia maun sira ne'e ema mane. Ó feto, ó tenke hatene ida-ne'e. Nia sempre dehan ne'e. Ó tenke kuidadu ó-nia an. Ó labele la'o iha kalan, tanba karik mós iha preokupasaun ida tanba iha ne'ebá tempu okupasaun Indonézia. Entaun iha situasaun ida difisil, ita hetan presaun barak-barak, entaun nia hanesan inan, nia iha obrigasaun ida atu proteje oan, liuliu oan feto sira. Maibé kada vez ha'u ho ulun toos, sempre kontra nia, ha'u sempre la'o hatuir atividade ne'ebé maka kada vez fila kalan. Mai ne'e nia sempre triste, nia sempre hirus, tanba nia dehan labele tama uma kalan. Hanesan feto labele la'o kalan, ema dehan saida ba ita. Tanba iha tempu ne'ebá ita hatene katak situasaun mós ladún di'ak, entaun ema hanoin katak wainhira oan feto ida ho idade mak sei ki'ikoan, la'o mak la 6 horas la mai uma ona, ema sempre interpreta la di'ak. Tanba ida-ne'e maka nia sempre xama atensaun mai ha'u, maibé ha'u kontinua, kada vez ha'u sin mai, mas kada vez ha'u kontra nafatin. Halo hela. Oke, di'ak Mãe Didi, ita sees husi Mãe Didi sira-nian uluk regras kulturál ne'ebé mamá eduka ba nia oan feto sira, agora ita tama fila fali ba Mãe Didi nia atividade sira agora. Mais ou menus, agora ne'e Mana Didi servisu iha ne'ebé i asume mandatu importante saida de'it? Agora daudaun ha'u servisu iha organizasaun ida naran Rede Feto Timor-Leste, hanesan diretora ezekutiva. Iha ne'ebá, papél Rede Feto nian maka atu asegura direitu feto nian, liuliu oinsá maka ita-nia Estadu Timor-Leste bele garantia partisipasaun feto iha setór hotu, i no mós hasai konsiénsia komunidade atu bele sensivel ba jéneru. Mana karik bele konta uitoan esperiénsia servisu durante iha área jéneru ne'e husi inísiu to'o agora ne'e asume kargu saida de'it? Sin. Ha'u komesa ha'u envolve iha atividade igualdade jéneru ne'e wainhira ha'u servisu iha FONGTIL. Iha tempu ne'ebá ha'u hanesan IT, servisu iha divizaun IT. Iha tempu ne'ebá ha'u komesa apoiu ona Rede Feto. Iha tempu ne'ebá iha 2001, sekretariadu sei lidera husi ita-nia eis-deputada Aurora Ximenes. Iha tempu ne'ebá ha'u komesa apoiu ona sira, tanba ha'u iha IT, entaun wainhira sira problema ruma iha sira-nia office, sira sempre bolu ha'u. I ha'u komesa aprende husi ne'ebá, i komesa envolve iha movimentu sira ne'ebé maka halo husi Rede Feto, Movimentu Feto Timor-Leste. Entaun ha'u sente katak ha'u hanesan feto Timor ida iha obrigasaun atu kontribui hodi bele hasees, no mós hodi bele apoiu ba ha'u-nia feto maluk sira atu komprende didi'ak katak ita-nia nasaun ne'e ukun-an ona, ita-nia Konstituisaun mós garante partisipasaun feto iha dezenvolvimentu ida-ne'e. I haree mós katak depois husi ne'ebá ha'u kontinua servisu iha FONGTIL, komesa iha mudansa ba iha ha'u-nia karreira, husi IT, ha'u hetan promosaun mai iha Departamentu Administrasaun, iha ne'ebá iha hanesan asistente ba iha administrasaun. Depois de ne'e ha'u hetan promosaun mai hanesan team leader, xefe ba administrasaun nian. I husi ne'ebá, servisu tempu naruk, presiza esforsu, presiza fokus duni. I depois de ne'ebá ha'u hetan promosaun mai hanesan deputy iha FONGTIL. Maibé kontinua ha'u-nia, maske servisu iha FONGTIL hanesan organizasaun sombriña ida ba organizasaun hotu, maibé ha'u hanesan pesoál, ha'u kontinua fó apoiu, kontinua envolve iha atividade hotu ne'ebé maka relasaun ho asuntu jéneru ne'e. Iha asaun barak ne'ebé maka ami halo, ezemplu, hanesan demonstrasaun ruma ne'ebé maka ezije ita-nia governu, ita-nia estadu, atu tau matan, atu tau matan ba iha asuntu igualdade jéneru, ha'u sempre envolve ha'u-nia an voluntariamente iha ne'ebá, hamutuk ho kolega ativista feto sira seluk. Aprende husi sira, liuliu sira ne'ebé mak senior, aprende husi sira hodi bele kontribui. Husi ne'ebá, husi FONGTIL, ha'u hasees an, depois de deputy, ha'u hasees an, hamutuk ho kolega sira seluk, ami foka ba iha, ami harii ami-nia organizasaun ida, foka ba iha kapasitasaun de'it. Ami tenta atu transfere ami-nia skill ne'ebé mak ami iha durante FONGTIL, tanba durante FONGTIL ami hetan kapasitasaun barak loos. Entaun, ami tenta atu transfere ami-nia kapasidade ne'ebé mak iha ba iha ONG sira iha munisípiu. Entaun, ami servisu barak liu, ami provide hanesan konsultan ba NGO lokál sira, atu bele apoiu sira halo sira-nia planu estratéjia, apoiu sira hakerek, formasaun ba sira hakerek sira-nia proposta ne'ebé mak di'ak hodi bele sira bele asesu ba ne'e. I depois de ida-ne'e, iha krize nia laran, hanesan feto, iha hanesan, iha panggilan ida ne'ebé maka iha krize ne'e atu bele kontribui ba iha pás. Entaun ami, iha tempu ne'ebá, iha Ministru Arsénio Bano nia tempu, ami ativista feto sira halibur malu iha mahon Rede Feto, ami halibur malu no hetan fiar husi ministru hodi kaer servisu ba iha atendimentu ba iha ita-nia refujiadus rai-laran. Iha ne'ebá, ha'u hanesan project coordinator iha tempu ne'ebá, hetan fiar husi kolega sira atu bele lidera ekipa ida-ne'e hodi halo atendimentu ba iha ita-nia IDP sira iha Dili laran tomak, inklui balun iha Metinaro, balun iha Tibar nian atu sa'e ba Gleno nian. Iha ne'ebá, saida mak ami halo maka primeiru ami servisu hamutuk ho UNHCR, maske feto de'it, maibé ami-nia ekipa harii tenda iha kampu refujiadus hotu. Tenda iha kampu refujiadus Dili laran ne'e ami mak harii, ami-nia ekipa, maske feto de'it, maibé ida-ne'e ami halo iha tempu krize, i kuaze mane sira hotu la brani atu tama kampu refujiadu tanba sempre iha problema. Entaun, ami dehan katak ita feto, ita lori pás. Ita sei la iha konflitu, ita sei la halo konflitu iha kampu refujiadus. Tanba ita feto la'ós ema ne'ebé mak konflitu. Entaun, wainhira ami tama iha kampu refujiadus, ami sempre introdús ho maneira ne'ebé maka labele halo mane sira nervozu. Iha 2006, iha krize 2006. Depois de ida-ne'e, ami mós iha programa maka suporta ba inan isin-rua sira. Tanba ami haree katak iha kampu refujiadus, ami hetan situasaun ne'ebé mak difisil tebes ba ami-nia feto maluk sira. Entaun, ami servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, liuliu Hospital Nasionál, ho ambulánsia, atu bele apoiu feto maluk sira, primeiru fó tratamentu ba sira. Atu sira bele hatene sira-nia kondisaun, no mós sira-nia bebé nia kondisaun. Segundu, ami fó ami-nia tempu 24 horas, katak wainhira iha inan isin-rua ne'ebé maka tempu besik ona atu tuur ahi, hela de'it loron ka hela de'it oras, sira bele komunika ba ami kualkér oras. Atu 12 horas, 1 hora ami prontu atu lori sira ba ospitál. I ami mós komunika kedan ona ho ambulánsia katak iha kampu refujiadus ida-ne'e, iha inan isin-rua ida ne'ebé maka iha tempu badak, nia sei tuur ahi. Ida-ne'e maka ami halo, i atividade seluk maka ami kontinua atividade iha sensibilizasaun ba iha ita-nia feto maluk sira, iha IDPs, liuliu ami fahe informasaun kona-ba igualdade jéneru, kona-ba CEDAW, konvensaun ne'ebé mak halakon diskriminasaun hasoru feto, no mós ami mós fahe informasaun kona-ba lei sira ne'ebé mak ita-nia estadu vigor, i ami mós fahe informasaun kona-ba tipu violénsia sira-ne'e. Tanba iha situasaun ida difisil hanesan ne'e, ami rekoñese katak iha meius oioin ne'ebé mak ema sei uza atu bele uza ita-nia feto maluk sira ne'ebé mak ho kapasidade natoon, koñesimentu natoon, hodi bele halo atividade sira ne'ebé mak la kontribui ba iha sira-nia moris. Tanba ne'e maka hanesan tráfiku umanu, sira bele envolve iha prostituisaun, tanba situasaun difisil, ekonomia difisil, obriga sira atu tenke moris, buka buat ruma atu bele sustenta sira-nia moris. Situasaun ida-ne'e maka ami hanoin katak ami presiza fahe informasaun ba sira, atu sira hatene, no sira bele prevene sira-nia an, labele envolve iha ne'ebá. I depois de ida-ne'e, ami kontinua servisu ne'e to'o IDP sira fila, programa ne'e ami kontinua nafatin iha komunidade. Depois de sira reintegra ba sira-nia komunidade, ami kontinua servisu hamutuk ho sira, tanba momentu iha IDPs, ami mós harii tiha grupu iha ne'ebá, grupu feto sira iha ne'ebá, atu bele fahe informasaun, kontinuasaun iha fahe informasaun. I depois de ne'e, wainhira programa ne'e remata, ha'u bá servisu fali iha parte eleisaun nian. Tanba ha'u hanoin katak igualdade jéneru ne'e cross-cutting issue. Issue ida ne'ebé maka iha setór hotu-hotu ita presiza ko'alia. Ita la'ós dehan ita tenke servisu de'it organizasaun feto, maibé iha organizasaun ka iha governu ka iha setór privadu ita presiza tama atu bele halo mudansa iha ne'ebá. Entaun ha'u tama iha servisu eleisoens nian, iha parte observadór nian. Iha tempu ne'ebá, husi dioseze harii organizasaun ida bolu COMEC, dioseze servisu hamutuk ho sosiedade sivíl hotu. Entaun ha'u iha ne'ebá hanesan capacity building officer iha tempu ne'ebá. Entaun matéria sira ne'ebé maka atu fó formasaun ba iha observadór nasionál sira, ne'e ha'u mak prepara i tenta hatama asuntu igualdade jéneru iha matéria sira-ne'e. Tanba no mós tenta atu iha rekrutamentu liuliu ba observadór sira, ami tenta rekruta katak se iha munisípiu ida iha 100 pessoas, tenke 50 pessoas ne'e feto. Ida-ne'e nasai hanesan ami ninia kritéria ida ne'ebé maka tenke implementa iha ami-nia prosesu tomak. Ida-ne'e ami halo. Depois de eleisoens, ha'u fila fali ba servisu Rede Feto, hanesan mós kontinua hanesan project officer ba programa direitus umanus nian, ne'ebé mak foka mós kona-ba igualdade de jéneru, liuliu ba komunidade sira. Entaun, ami la'o iha munisípiu haat, halo sosializasaun kona-ba igualdade de jéneru. Munisípiu haat ne'e iha munisípiu Baucau, munisípiu Ermera, munisípiu Likisá, no mós munisípiu Viqueque. Ne'ebé mak ami halo servisu ba. I depois de ne'e, wainhira FONGTIL loke vaga, ha'u koko apply. Ha'u hanoin katak koko atu koko ha'u-nia kapasidade ne'e to'o iha ne'ebé. Husi esperiénsia sira ha'u hetan ne'e, bele ka lae lori ha'u ba iha fatin ida ne'ebá. Entaun, grasa de Deus katak depois husi painel deside ha'u maka liu iha ne'ebá. Entaun ha'u asume kargu iha FONGTIL kuaze tinan haat, hanesan diretora ezekutiva. I ha'u la husik asuntu jéneru. Kontinua nafatin servisu iha FONGTIL, maibé bele dehan katak staff iha FONGTIL iha sensivel ba jéneru no mós kontinua apoiu atividade kona-ba igualdade jéneru, sai mós hanesan delegasaun ida ba iha sosiedade sivíl, wainhira bá halo aprezentasaun iha Komité CEDAW, liuliu ba implementasaun CEDAW iha Timor-Leste. Ida-ne'e ha'u-nia kontribuisaun durante ne'ebá. I depois de husi FONGTIL, ha'u bá servisu fali iha organizasaun ida naran Working Women Center, ne'ebé maka foka ba iha apoiu ba iha ita ninia traballadór doméstiku sira. Sin, kontinua servisu Working Women Center, apoiu ba iha feto doméstiku sira, hanesan koordenadór iha ne'ebá. Depois de ida-ne'e apply ba iha Rede Feto, koko fali apply ba Rede Feto, hanesan ezekutiva, diretora ezekutiva. Iha 2013, dezembru, ha'u hetan fiar husi board Rede Feto atu troka señora Jacinta Luzina hanesan ezekutiva diretora até agora. Iha ne'ebá, hanesan ezekutiva, servisu barak i kada vez mós tempu barak mak presiza atu foka ba iha servisu. Iha Rede Feto, imi hatene katak Rede Feto ninia papél mak hanesan ohin ha'u dehan ona, oinsá mak atu asegura katak igualdade de jéneru ne'e implementa duni iha Timor-Leste, no mós polítika governu nian ne'e tenke sensivel ba iha feto sira. Mana Didi, sai hanesan ativista iha área igualdade jéneru. Oinsá mana nia haree durante ne'e konsiénsia husi feto mane? Sin, ne'e hanesan obstákulu ida. Obstákulu ida ba liuliu ba ami sira maka dehan ativista igualdade jéneru. Tanba saida, tanba ita-nia nasaun ne'e, ne'ebé mak moris husi sistema patriarkál. Ya, kultura ida ne'ebé maka kesi metin ita. Mane maka iha podér, mane maka buat hotu mane. Entaun, maibé ida-ne'e la'ós hanesan, tanba nia hanesan obstákulu, depois ami hakiduk lae. Ami kontinua, tanba ami dehan katak ita tenke neineik, maibé tenke beibeik atu sobu situasaun ida-ne'e. Ya, tanba ita moris ona iha era miléniu, no mós ita ninia sosiedade komesa iha edukasaun, no mós komesa iha koñesimentu, i ita presiza halo mudansa ba ida-ne'e. Esperiénsia ami-nian, moris situasaun ida-ne'ebá, entaun tenta atu labele aplika iha ami-nia moris. Entaun, Maibé dala barak mós ita hetan problema mós husi ita-nia feto maluk rasik. Liuliu ita-nia feto maluk sira ne'ebé maka la iha rekursu, la iha kbiit, tanba dependénsia ne'ebé maka sira iha ba mane sira. Entaun dala barak wainhira ami ko'alia ba sira, sira dehan hanesan ne'e ba ami: Mana sira di'ak, mana sira iha buat hotu, mana sira iha servisu. Se ami mak kontra ami-nia la'en, ami-nia moris oinsá? Sé mak atu fó han ami, ami-nia oan sira oinsá? Mana sira bolu ami ba tuir atividade, depois ami ninia família ninia hahán, sé mak prepara? Sé mak prepara ami-nia kaben ninia presiza sira-ne'e? Sin, dala barak ita hetan problemas ne'e. Maibé kontinua nafatin enkoraja sira atu sira bele iha konsiénsia katak sin, ita hanesan feen, hanesan inan, ita iha obrigasaun ida-ne'e. Maibé la signifika katak obrigasaun ida-ne'e atu impakta ita ninia moris ba oin, ita ninia talentu, ou ita ninia kbiit seluk, ita-nia skill seluk ne'ebé mak ita iha tuir loos ita bele uza. Ida-ne'e mak tenta atu esplika ba ita-nia feto maluk sira atu bele komprende didi'ak. Telespetadores, ida-ne'e mak ha'u-nia konversa badak ho Mana Didi, ita sei fila fali depois de break. Di'ak telespetadores, obrigada sei asiste iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, ita kontinua konversa ho Mana Dinora. Mana Dinora, agora okupadu hela ho servisu saida? Agora daudaun okupada hela ho preparasaun ba iha loron kampaña 16 kontra violénsia hasoru feto. I ita mós okupada ho servisu kontinuasaun ba selebrasaun Loron Internasionál Feto Rurál nian, ita sei iha formasaun lideransa ba ita-nia feto rurál sira husi munisípiu haat. No mós ita sei lori sira atu halo diálogu ho ita ninia membru governu sira, ho ita ninia grupu mulher parlamentár atu sira hato'o direta sira-nia preokupasaun durante ne'e kona-ba implementasaun programa governu nian, liuliu ba iha prioridade área rurál nian. Preparasaun ba kampaña loron 16, ativismu kontra violénsia hasoru feto, iha hela preparasaun, i ita iha okupadu uitoan ba servisu sira-ne'e. Mana Dinora, bele konta uitoan tanbasá mak mana interese tebetebes servisu iha área jéneru ne'e? Interese servisu iha área igualdade jéneru tanba mós hanesan esperiénsia pasadu i kultura ne'ebé maka kesi metin ha'u hanesan oan feto. Entaun enkoraja ha'u atu servisu iha área igualdade jéneru hodi bele apoiu ha'u-nia feto maluk sira ne'ebé maka to'o ohin loron sei nafatin hetan iha situasaun ida hanesan ne'e. Ha'u sente hanesan feto, no mós hanesan feto Timor-Leste, sente iha panggilan ne'ebé maka boot tebes mai ha'u atu bele kontribui ba dezenvolvimentu ida-ne'e liuhusi área igualdade jéneru, tanba mós ita-nia kultura ne'ebé mak patriarkál, i hanesan ohin ha'u esplika ona katak ha'u-nia moris ki'ikoan sai hanesan mós, hanesan mós fatores importante ida ne'ebé maka dudu ha'u atu bele servisu iha área ida-ne'e. Mana Didi, agora Mana Didi hetan ona kargu hanesan ne'e i liu ona esperiénsia lubuk ida, mais ou menus uluk sei ki'ikoan ne'e mehi saida, mana? Sin, uluk ki'ikoan mehi hakarak sai doutora. Sin, hakarak sai doutora. I momentu eskola mós foti duni iha saúde, maibé la'ós ba iha médiku, mas ba fali saúde públika. Tanba ha'u haree katak médiku ne'e ninia servisu ne'e importante tebes. i nia papél ne'e atu salva vida, salva ema seluk nia vida. Entaun, ne'e hanesan umana ida ne'ebé maka fó ninia vida tomak ba umana sira seluk. Tanba ne'e mak ha'u ki'ikoan bainhira iha eskola, profesora sira husu dehan cita-cita, uluk bahasa Indonesia dehan cita-cita sira-ne'e, ha'u-nia mak ne'e dokter. Maibé, na realidade, sai fali ativista. Maibé ha'u, maske sai ativista, ha'u nafatin kontente, tanba ha'u bele kontribui ba iha dezenvolvimentu Timor nian. Oke, di'ak mana Dinora. Karik bele konta uitoan prosesu husi dezafiu to'o mehi ne'e realiza, liuliu iha moris iha regras kulturál ne'ebé mak mana Didi nia mamá rasik mak aplika ba nia oan feto sira. Karik bele konta uitoan. Sin, dezafiu sempre iha moris hotu. Maibé, dezafiu ida maka hanesan ohin ha'u konta ona katak moris iha situasaun ida ne'ebé maka ho inan ne'ebé maka kulturál tebes, ida-ne'e sai hanesan obstákulu boot ida mai ami oan feto sira. Maibé ami tenta atu foti, no liuliu mós ha'u, tenta atu foti dezafiu sira-ne'e sai hanesan parte motivasaun, atu bele motiva ha'u bele hadi'a di'ak liután. Dezafiu seluk maka ita hetan husi ita ninia sosiedade rasik. Dala barak sosiedade sira seidauk simu realidade katak ita feto iha talentu, ita feto iha kapasidade. Maske ita iha liur, ita hanesan líder, ezemplu konkreta ida, iha liur hanesan líder, tuur iha xefe iha instituisaun ida, maibé fila ba uma nafatin. Ita maske neineik, maibé saida maka ha'u foti hanesan lisaun maka labele muda iha tempu badak. Ita labele konfronta direta situasaun ida-ne'e. Maibé neineik koko atu bele fó koñesimentu ba sira katak servisu ida-ne'e tuir loos ita hotu bele halo. La'ós de'it ami feto, la'ós de'it imi mane, maibé se ita servisu hamutuk, servisu ne'e bele kmaar, no servisu ne'e bele hotu lalais. Ida-ne'e mak ita koko atu esplika i ida-ne'e mak ha'u tenta mós esplika no halo iha uma laran, servisu fahe, maske iha ema balun ne'ebé mak ajuda ha'u iha uma, maibé tenta atu fahe servisu ne'e ho parseiru no mós ho oan sira. Mana Dinora, ami hetan informasaun katak uluk mana Dinora hetan oportunidade atu servisu iha Ministériu Saúde. I mana Dinora lakohi ho oportunidade ne'e mais ou menus tanba sá? Loos duni katak uluk ha'u hetan duni, la'ós hanesan tawaran, maibé ministru, Primeiru-Ministru Saúde, primeiru governu nian ne'e, wainhira ami hasoru malu, nia hase'e ha'u tanba ha'u nia alunus. Momentu ha'u mahasiswa, nia mak hanorin ha'u iha mata kuliah umum. Entaun nia hase'e ha'u, nia dehan hanesan ne'e: Dinora, ó ema saúde, tanba saida ó mai servisu iha sosiedade sivíl? Entaun, saida mak ha'u hatán ba señór ministru iha tempu ne'ebá, ha'u dehan ba nia: Ministru, ha'u agora iha fatin ona. Tanba saida maka la fó fatin ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak uluk ami eskola hamutuk, no mós ne'ebé mak eskola iha liur agora mai ona ne'e, fó fatin ba sira, tanba ha'u hetan ona fatin. Ha'u labele bá hadau fali fatin ne'ebé maka tuir loos ema seluk bele prenxe. Entaun atu dehan de'it katak ha'u bele kontribui husi parte ne'ebé. La signifika dehan ha'u ema saúde, ha'u tenke servisu iha saúde. Ha'u bele kontribui ba dezenvolvimentu ne'e husi setór hotu. Depende ba ita ninia boa vontade. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u la foti oportunidade iha tempu ne'ebá, tanba ha'u hanoin katak ha'u-nia maluk sira barak la hetan servisu. Iha momentu ne'ebá ha'u servisu ona iha FONGTIL, iha NGO Forum. Maske ha'u seidauk iha kargu hanesan agora, ha'u hanesan staff baibain. Maibé ha'u sente katak ha'u iha fatin ona. Dan ha'u sente katak fatin ne'ebé ha'u servisu ne'e fó esperiénsia foun ba ha'u. I ha'u presiza aprende buat foun. No ha'u mós tenke fó espasu ba ema seluk. Fó espasu ba ema seluk, atu ema seluk mós bele kontribui, la'ós ha'u de'it. Di'ak telespetadores, departamentu saida de'it mak ita determina la'ós hasukat, maibé importante mak ita bele kontribui no muda situasaun. Ami sei kontinua fali depois de break. Obrigada sei nafatin iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, ita kontinua ita-nia konversa ho mana Dinora. Di'ak, ita hatene ona mana Dinora, oinsá mak mana Dinora atinje nia mehi to'o agora, maibé ita seidauk hatene sé mak sai motivasaun boot iha mana Dinora nia karreira. Hakarak hatene, mai ita bá konversa direta ho mana Dinora. Mana Didi, bele konta uitoan sé mak sai motivasaun boot iha mana Didi nia karreira? Ema ne'ebé mak sai motivadór ba ha'u ninia moris to'o ohin loron ha'u bele sai hanesan ne'e mak ha'u-nia aman, ha'u-nia aman matebian. Nia mak sempre fó apoiu, nia mak sempre suporta ha'u iha kualkér tempu. Ezemplu ida maka wainhira ha'u sei ki'ik, ha'u nakar, ha'u-nia inan siak ha'u, nia sempre iha oin nia nonook. Nia sempre, tanba nia hakarak hatudu ba ami katak buat ne'ebé maka ha'u-nia inan ko'alia ne'e loos. Entaun nia nunka kontra buat sira-ne'e ha'u-nia inan nia oin. Maibé depois iha kotuk nia bolu ha'u, nia sempre ko'alia ba ha'u. Buat ne'ebé mak ó-nia inan ko'alia ne'e loos, maibé la signifika dehan atu empata ó-nia dezenvolvimentu. Hanesan inan, hanesan aman, ami hakarak imi hotu iha fatin. Ya, ida-ne'e maka nia sempre ko'alia ba ha'u, i nia sempre akompaña ha'u iha ha'u ninia situasaun hotu. Ne'ebé ha'u-nia aman mak sai hanesan motivadór importante ba ha'u-nia karreira to'o ohin loron. Mana Didi, valores moris saida mak Mana Didi nia papá hanorin ba Mana Didi durante ne'e? Valores ne'ebé maka ha'u-nia aman eduka, liuhusi edukasaun ba ami oan sira maka primeiru maka tenke respeita inan-aman. Maibé maske ó sala, ó loos, kuandu inan-aman ko'alia, nunka atu hatán sira. Ida-ne'e valores ne'ebé maka ami-nia inan, tantu ami-nia aman kuda iha ami-nia moris. Ida-ne'e atu dehan katak oinsá mak ita atu respeita sira. Depois sira ko'alia hotu tiha, iha tempu seluk, ita bele esplika ba sira katak mãe ou pai, tuir loos ha'u la halo sala. Ha'u loos, buat ne'ebé mak mãe ou pai ko'alia ne'e la loos. Maibé la'ós konfronta hasoru kedan sira. Ida-ne'e maka valores ida ne'ebé maka ami-nia inan-aman hanorin mai ami, i valores ida fali maka ami-nia aman sai hanesan ezemplu ida ba ami, maka nunka atu konfronta ho ami-nia inan iha ami oan sira-nia oin. Ida-ne'e maka buat ida ne'ebé maka ami aprende husi sira, maske sira na'in-rua iha hanesan dehan liafuan sala ba malu, maibé sira nunka hatudu ba ami. Ami nunka, iha ami-nia moris, ami nunka haree ami-nia inan-aman istori malu. Ida-ne'e maka ami-nia inan-aman hanorin ba ami, to'o bainhira ami-nia aman husik hela ami, liafuan ikus maka nia husik ba ami, maka imi hamutuk, ami hela na'in-neen, ha'u-nia biin na'in-rua fila tiha ona, dehan ba ami katak imi hamutuk, banati tuir saida maka ha'u ho imi-nia inan durante ne'e aplika, i kontinua tau matan ba imi-nia inan. Ida-ne'e de'it mak nia hameno hela ba ami. No mós valores ida maka mós ha'u-nia aman Ha'u-nia aman rai hela ba ami mak iha família laran, nia nunka halo diferensa entre oan-feto ho oan-mane. Maske ha'u-nia inan sempre fó prioridade ba oan-mane sira, tanba nia mai husi be família ida ne'ebé mak kultura metin tebes, maibé tanba ami-nia aman moris iha Dili, nia ladún haree ba asuntu ida-ne'e. Nia sempre tau oan-feto ho oan-mane hanesan, iha situasaun, iha kondisaun hotu. Ida-ne'e maka ha'u aprende husi ne'ebá, katak maske moris iha situasaun ne'ebé maka inan mai husi kultura ne'ebé mak forte, aman mai husi modernu, maibé ami tenta atu komprende sira na'in-rua nia hakarak ne'e ba ami oan sira. Dala ruma difisil tebes, tanba inan hakarak oin seluk, aman hakarak oin seluk. Maibé koko atu komprende katak sira ida mak sira na'in-rua nia hakarak ne'e ne'e, nia objetivu ida de'it. Hakarak ami oan sira atu bele susesu iha futuru. Di'ak, Mãe Didi, interesante tebes valores ne'ebé mak Mãe Didi nia aman hanorin ba Mãe Didi sira. Di'ak, hanesan Mãe Didi nia mamá, ita hatene katak ohin Mãe Didi hateten katak regras kulturál ne'ebé mak forte tebetebes. Maibé iha mós parte pozitivu ou motivasaun boot husi ida-ne'e. Karik agora daudaun Mãe Didi nia mamá, depois de programa ida-ne'e, Mãe Didi nia mamá haree programa ida-ne'e, saida Mãe Didi hakarak hato'o ba mamá, hanesan kargu ne'ebé ou susesu ne'ebé mak Mãe Didi hetan ona durante ne'e, mais ou menus hakarak hato'o liafuan saida ba mamá? Sin, hakarak hatete ba ha'u-nia inan katak buat sira ne'ebé maka nia halo ba ami durante ne'e, ou edukasaun, ou regras sira ne'ebé mak durante ne'e halo mai ami mak rezultadu agora ami hanesan ne'e. Ne'ebé regras sira ne'ebé mak nia tau la signifika dehan nia la hadomi ami. Tanba nia hakarak katak ami aban-bainrua bele hetan fatin di'ak liu nia. Tanba nia hanesan, atu dehan karik nia halo de'it servisu doméstiku. Nia la halo servisu iha liur. Entaun, ha'u, ne'e tuir ha'u-nia observasaun katak ho nia dedikan ne'ebé mak keras mai ami, liuliu oan-feto sira, hatuur oan-feto sira iha kultura nian ne'e, la signifika katak nia lakohi ami atu di'ak liu nia. Rezultadu hatudu katak maske la susesu loos, maibé hatudu katak ami oan sira iha hotu fatin ne'ebé maka ami bele moris hakmatek, i ami bele kontinua haree nia, hanesan oan ida haree nia inan sira. Kontribuisaun ne'ebé mak ami fó ba nia, la hanesan buat ne'ebé mak nia halo ba ami. Ida-ne'e mak hakarak dehan de'it katak buat hotu-hotu ne'ebé mak nia halo ba ami, ne'e hatudu katak nia hakarak kuida ami, hanesan inan ida, kuida ho domin, hodi bele ami bele hetan futuru ne'ebé mak di'ak liu nia. Di'ak, Mana Dinora, ita sees tiha husi Mana Dinora ninian uluk ho mamá regras kulturál, ita tama fila fali ba Mana Dinora ninia performa uluk iha eskola ne'e oinsá. Mana Dinora bele konta uitoan dehan uluk sai estudante ne'ebé mak hetan performa di'ak iha level nasionál. Ida-ne'e karik bele fahe uitoan tanba sá mak bele hetan tiha performa di'ak iha level nasionál. Iha wainhira sei eskola, ha'u estudante ida ne'ebé maka gosta ativu iha atividade hotu. Ha'u envolve iha OSIS, i ha'u mós envolve iha Pramuka iha tempu ne'ebá. Ha'u iha Pramuka iha Saka Dirgantara, Angkatan Udara nian. Husi ne'ebá ha'u aprende buat barak. Ida-ne'e mós sai hanesan esperiénsia boot ida ba ha'u iha tempu eskola nian. Entaun, wainhira Ministériu Edukasaun iha tempu ne'ebá, Ministériu Depdikbud, sira dehan katak be tingkat satu provínsia nian, loke konkursu ba iha alunu sira ne'ebé maka, atu dehan karik, tempu Indonézia temi siswa teladan. Iha tempu ne'ebá, ha'u eskola SMP 4 Fatumeta. eskola ne'ebé maka kuaze ema barak lakohi bá eskola, tanba eskola la di'ak. Tanba eskola ne'e foin mak hahú iha tempu ne'ebá. Iha tempu ne'ebá, ha'u sempre, husi kedan SD, ha'u sempre iha valór ne'ebé mak di'ak, no mós iha SMP, ha'u sempre hetan tiga besar, sempre iha primeiru lugar até terseiru lugar. Entaun, iha tempu ne'ebá, konkursu ne'e loke eskola uluk. Iha eskola, ha'u konsege manán kolega sira seluk, i depois sira manda naran ba iha Ministériu Edukasaun, dinas tingkat satu, iha ne'ebá loke fali konkursu ba eskola hotu, tantu públiku, tantu privadu, iha Timor laran, iha provínsia Timor nian. Iha ne'ebá, iha tingkat SMP feto, ha'u mak konsege hetan primeiru lugar. I husi mane nian, iha tingkat SMP ne'e, mane nian husi kolega ida husi SMP Paulus. I depois tingkat SMA nian, Doutora Virna Martins, no mós mane nian husi kolega ida husi SPG. Entaun, ami na'in-haat maka hetan priviléjiu ida-ne'e, hodi bá partisipa iha selebrasaun 17 Agustus iha Jakarta. Sente hanesan iha tempu ne'ebá ha'u idade ki'ik tanba ha'u sei SMP kelas satu foin sa'e ba SMP kelas dua, i foin primeira vez viajen dook. Entaun, hanesan ha'u-nia mãe preokupa tebes tanba ha'u ho idade ki'ik, foin 11 ou 12 tahun ida. 12 tahun ida hanesan ne'e. Entaun, ferik preokupa tebes, mas depois rona katak Doutora Virna bá hotu, entaun nia sente, oke, iha ema ida ne'ebé mak bele tau matan. Entaun, ida-ne'e maka ha'u-nia buat ne'ebé mak ha'u hetan, ne'e mós liuhusi, ya, motivasaun, esforsu, estuda, ne'ebé maka ho regras ne'ebé mak iha, no mós ho ativu iha eskola, entaun bele fó rezultadu balun ba ha'u iha SMP. Husi ne'ebá ha'u hetan kedan ona beasiswa, tanba sai hanesan primeiru lugar iha nivel provínsia nian, i ha'u hetan kedan beasiswa to'o ha'u remata. Di'ak, mana Idinor, interesante tebetebes. Di'ak, dehan gosta envolve oan sira iha atividades no mós hanesan atividades servisu. I mana mós fó modelu hanesan mana nian ba oan sira ida-ne'e mais ou menus tanba sá, i karik bele fó ezemplu. Sin, ha'u tenta atu envolve ha'u-nia oan sira iha atividade hotu, liuliu ha'u-nia servisu. Primeiru maka atu fó koñesimentu ba sira katak mamá nia servisu mak hanesan ne'e. Atu sira bele koñese, no sira bele komprende katak mamá nia servisu kada vez tenke la'o kalan. Mamá nia servisu kada vez meiudia labele fila uma. Atu sira bele komprende, sira mós bele hatene, liuliu sira bele komprende, no sira labele iha perspetiva negativu ba ha'u hanesan inan. Ida-ne'e mak hakarak kuda ba oan sira. I segundu maka atu hatudu ba sira katak ita han, ita hemu, ita hatais ne'e la'ós saugati. Husi mamá nia servisu, ne'ebé mak imi haree rasik katak kada vez mamá la fila meiudia, kada vez mamá tenke fila 9 oras kalan, i kada vez mamá tenke bá semana ida, fulan ida iha distritu, ou tenke sai ba liur husik hela imi mesak, ne'e tanba atu imi bele hatene katak ida-ne'e mak moris, katak buat hotu la fasil. Ida-ne'e atu eduka sira, atu sira komprende katak buat hotu ne'ebé maka, buat hotu ita hakarak hetan ne'e tenke mais esforsu. La'ós ita tuur-tuur de'it mosu mai. Ida-ne'e. Terseiru, lakohi foti ema seluk atu sai modelu ba sira, tanba atu enkoraja sira katak se ema la presiza sai to'o ministra, la presiza sai to'o ministru, la presiza sai to'o ema milionér. Maibé se imi hakarak, hakarak katak aban-bainrua imi moris hakmatek, imi la tane liman tun sa'e, mais ou menus, pelumenus, imi bele hetan servisu permanente ida hanesan mamá. Ida-ne'e, mamá la husu buat ida ba imi. Imi hakarak sai hanesan mamá, ninia be xave ne'e mak ne'e estuda. Tanba imi-nia tempu agora ne'e atu estuda. Oportunidade barak. Mamá sira uluk oportunidade la iha, maibé mamá sira hodi ulang moruk buka de'it. Buka tun sa'e tanba tempu ne'ebá tempu difisil, tempu Indonézia nian ne'e difisil. Tantu kuandu ema hatene tan ita mai husi família ne'ebé maka kontra, entaun difisil ita atu hetan buat ruma. Ida-ne'e maka ha'u sempre dehan ba ha'u-nia oan sira katak ezemplu mak mamá. La, ha'u nunka foti ezemplu ema seluk, atu tanba sira komprende ha'u-nia situasaun, i sira akompaña ha'u-nia moris tomak. Entaun hakarak katak ha'u sai modelu ba sira. Ida-ne'e mak ha'u sempre ko'alia ba sira, haree mamá, mamá agora bele hanesan ne'e, tanba mamá iha esforsu. Ida-ne'e mak sempre ko'alia ba sira atu motiva sira para depois sira bele esforsu an atu bele hetan buat ruma, pelumenus sira bele akaba universidade, depois sira bele buka servisu ba sira-nia an. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak ami-nia konversa badak ho mana Dinora. Ami sei kontinua tan konversa tanba sei iha tan buat barak ne'ebé mak mana Dinora sei fahe tan mai ita. Di'ak, keta sees an lai husi ita-boot sira-nia kanál oin, nafatin iha programa Feto iha Karreira. Obrigada, telespetadores, sei nafatin ho ami iha programa Feto iha Karreira. Di'ak, hanesan ita hatene ona, mana Dinora asume kargu oin-oin, maibé iha parte seluk mós mana Dinora nu'udar inan ida. Oinsá mak tau komitmentu ba família? Hakarak hatene klaru liután, mai ita bá konversa ho mana Dinora. Mana Dinora, oinsá mak mana Dinora tau komitmentu ba família? Ita hatene katak mana Dinora envolve atividade barak, mais ou menus oinsá mak durante ne'e mana tau komitmentu nu'udar inan iha família ida? Maske susesu iha karreira, maibé komitmentu hanesan inan sei kontinua nafatin. Maske dala barak difisil. Difisil tebes atu fahe tempu entre servisu no oan sira ou família. Saida mak ha'u tenta halo, maka evita enkontru sira maka iha han, oras han, evita enkontru sira maka depois de oras servisu. Ida-ne'e ha'u tenta atu bele, hodi bele fó ha'u-nia tempu ba ha'u-nia oan sira. Ezemplu maka enkontru maka iha apontamentu ruma mai iha oras han, ha'u sempre dehan deskulpa, ha'u labele, tanba ha'u tenke fasilita ha'u-nia oan sira. Ezemplu, hanesan lori sira ba eskola, ka bá foti sira eskola lokraik, ha'u tenke bá foti sira balun ne'ebé mak eskola lokraik, i ha'u tenke kuida sira iha uma. Ida-ne'e ha'u tenta. I bainhira hetan konvite ne'ebé maka hanesan eventuál ne'e buat ketak ida. Kada vez hanesan selebrasaun sira, ou kada vez hetan konvite husi embaixada sira ne'ebé mak selebra sira-nia aniversáriu, ou iha atividade ruma ne'ebé maka tenke atende duni, entaun hatete ba sira katak mamá labele, imi-nia aman mak tenke bá foti imi, mamá fila oras hanesan ne'e. Ida-ne'e de'it atu hatete ba sira katak, maibé kontinua nafatin, wainhira to'o uma, hasai tiha pasta ida diretora ne'e. Fila fali ba inan. Prepara ai-han ba sira, liuliu ba sira na'in-rua ki'ikoan ne'e, fó han sira, akompaña sira, haree televizaun, halimar ho sira, ida-ne'e hanesan atu sira labele sente katak mamá okupada to'o haluha, haluha ami oan sira. I sábadu, domingu tenta atu hela iha uma ho sira, maski kadavez iha atividade balun, sin. Maibé tenta atu se semana ida-ne'e sai ona, entaun semana oin tenta atu hela fali uma, para depois bele troka semana ida ne'ebé maka la iha sira. Ida-ne'e mak ha'u halo atu labele fó espasu ba sira hodi sente katak mamá la iha atensaun ba ami oan sira. Di'ak, mana Didi. Durante mana nia karreira, oinsá ó suporta família nian, liuliu mana Dinora nia kaben? Ha'u hanoin katak ha'u-nia família suporta tebes ha'u, la'ós de'it ha'u-nia kaben, maibé husi kedan ha'u-nia inan-aman, to'o ha'u-nia maun, ha'u-nia biin, sira suporta tebes ha'u-nia karreira. Tanba saida ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba ezemplu ida mak kuandu ha'u okupada, ami fahe servisu, wainhira ha'u okupada, ha'u sempre fó-hatene atu ha'u-nia katuas-oan bele bá foti hela ha'u-nia oan sira. I parte seluk maka kuandu ami la iha hotu, entaun ha'u-nia oan sira iha mamá sira, iha mamá ama-hein. Lori bá titip, bá rai hela iha mamá. Ami kuaze la uza creche, tanba ami fiar liu ami-nia inan ho ami-nia aman, iha tempu ne'ebá ha'u-nia aman sei moris. Ami fiar liu husik ami-nia oan iha ami-nia inan ho ami-nia aman, ho ha'u-nia biin, ou se lae ha'u-nia alin sira-nia uma duké bá tau iha creche. Hanesan ezemplu ida mak kuandu ha'u fila kalan, kadavez ha'u haruka xofér fila ona, entaun ha'u-nia kaben mak sempre mai tula ha'u. Ida-ne'e apoiu ne'ebé mak nia fó ba ha'u. Mana Dinora, ha'u hakarak hatene dixiplina saida mak mana Dinora hanorin ba mana Didi nia oan sira até to'o agora mós sei kontinua nafatin? Saida mak ha'u hanorin ba sira maka iha fleksibilidade, katak desizaun sira mak hili rasik ba sira-nia moris. Ha'u hanesan, atu hanesan, ha'u hanesan matadalan de'it ba sira. Ezemplu katak sira hakarak deside eskola, ne'e sira-nia pilihan. Tanba wainhira ita kontra, sei fó impaktu ba iha sira-nia estudu. Ida-ne'e mak ha'u halo ba sira. I buat seluk maka ha'u sempre dehan ba sira maka se imi hakarak susesu, imi tenke fokus iha estuda. Hanesan buat sira seluk ne'ebé maka imi hakarak partisipa, bele, maibé imi tenke kuidadu katak tempu ida agora ne'e ema atu dehan katak kuandu ita la iha kapasidade natoon liu ema seluk, ita sei la hetan fatin. Ne'ebé ladún fó presaun ba sira, maibé hakarak sira maka deside no sira sente katak buat ne'ebé sira deside ne'e ne'e di'ak. Kuandu la di'ak, ita hanesan inan, hanesan aman fó dalan ba sira. Ida-ne'e maka ha'u ninia, ida-ne'e mak ha'u aplika iha uma laran. I ida seluk maka mai ha'u iha uma laran feto ho mane hanesan. Di'ak, mana Didi, dixiplina ne'ebé mana Didi hanorin ba labarik sira ha'u hanoin katak ita bele dehan kapás tebes i ideia ne'ebé mós di'ak. Ita sees husi pergunta sira-ne'e mana, ita hatene katak moris ne'e sempre hasoru dezafiu. Nu'udar hanesan mana Dinora, wainhira hasoru dezafiu iha moris, hanesan feto, xave saida mak mana uza hodi rezolve problema sira-ne'e? Xave ba rezolve problema hotu ne'ebé mak ha'u hetan durante iha ha'u-nia moris maka, primeiru maka família. Sempre konsidera família hanesan fatin ba fó solusaun. Tenta atu esplika ba ha'u-nia kaben problema mak ha'u enfrenta, hodi bele husu solusaun. I buat seluk maka ha'u sempre haree problema sira-ne'e hanesan, la'ós hanesan dezafiu atu empata ha'u-nia moris, maibé ha'u sempre foti ninia parte pozitivu. Entaun, koko atu haree husi parte pozitivu. Dezafiu ida-ne'e, saida mak ha'u bele foti husi ne'ebá, husi dezafiu ida-ne'e. Tenta atu haree husi pozitivu hodi bele buka solusaun. Ida-ne'e maka durante ne'e, no mós konsulta ho família, ho kolega balun ne'ebé mak ha'u sente katak bele fó solusaun ba ha'u. Maibé importante loos maka ita labele foti problema sira-ne'e, dezafiu sira-ne'e sai hanesan buat ruma ne'ebé taka netik ita atu labele avansa. Tenke foti hanesan parte, haree husi pozitivu. Ne'e, dezafiu ne'e mosu tanba iha buat ruma ne'ebé maka di'ak liu iha ne'ebá. Entaun, koko atu responde ho kalma, ho neineik, solusaun sempre iha. Mana Didi, nu'udar inan, hanesan mós feto iha karreira, mehi saida mak Mana Didi hakarak atinje ba oin? Hanesan feto karreira sempre iha mehi. Katak iha mudansa husi karreira ida agora. Ida-ne'e maka mehi, maibé mehi ida fali maka boot liu ba ha'u maka husi ha'u-nia karreira ne'ebé mak iha, bele kontribui ba, liuliu ba ha'u-nia oan sira. Oinsá maka ho benefísiu ne'ebé mak ha'u hetan husi ha'u-nia situasaun ida agora ne'e, bele kontribui ba ha'u-nia oan sira, sira bele aproveita ho di'ak, atu nune'e iha futuru sira bele hetan, sira bele karreira ne'ebé mak di'ak liu ha'u. Ida-ne'e maka mehi boot ne'ebé mak ha'u iha katak buat ne'ebé mak ha'u iha agora la'ós de'it ba ha'u-nia an, maibé importante ba ha'u-nia oan sira. Atu nune'e sira bele aproveita di'ak, hodi bele hadi'a sira-nia moris iha futuru. Di'ak Mana Didi, ho esperiénsia, ho buat sira ne'ebé Mana Didi fahe, ho regras kulturál ne'ebé Mana Didi nia mamá hanorin, ikus liu, Mana Didi bele fó hela mensajen ba ita-nia feto maluk sira. Karik feto maluk sira ne'ebé mak sei iha hela iha situasaun ne'ebé mak seidauk bele, hanesan ohin mana dehan regras kulturál karik seidauk bele muda, karik bele fó hela mensajen ba sira atu bele motiva sira atu bele sai di'ak liután iha futuru. Dezenvolvimentu ida-ne'e sei la la'o kuandu la iha kontribuisaun husi feto. Feto sai hanesan parseiru importante ba dezenvolvimentu ida-ne'e, parseiru importante ba mane sira, hamutuk ho mane sira, ita bele hadi'a di'ak liután ita-nia nasaun ne'e, atu nune'e jerasaun ita-nia oan sira bele goza duni ukun-an ida-ne'e ho di'ak. Mai ita hotu, hanesan feto, uza imi-nia kapasidade, uza imi-nia talentu, iha imi-nia família, imi-nia aldeia, imi-nia komunidade, no kontribui mai iha dezenvolvimentu nasionál. Mensajen ne'ebé mak furak tebes husi mana Dinora, espera katak ho mensajen ne'ebé mak mana Dinora hato'o ona, bele motiva ita-nia feto maluk sira. Di'ak, la sente ita iha ona programa nia rohan, ami-nia votu susesu ba mana Dinora, espera katak atividade promove feto bele la'o di'ak liután iha tempu oin mai. Ha'u Ika Moniz, ho ekipa ne'ebé mak servisu, la haluha hato'o obrigada wa'in, i ita hasoru malu fila fali iha programa Feto iha Karreira. Tchau!